Consumer at Negosyo, programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo, mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo, madadagog na kada ikatalo asin ultimong Biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo, ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo, abangan. Maray na aga sa tuyang mga paraantabay, digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radio DZGB. Ini po giraray ang sa indong kaiba digdi sa programa si Bem Derango kang DTI Regional Office 5 ang sa indong ka-consumer. Siyempre, ngunyan po, Biyernes, kaya mag-iiribanan na naman kita sa laog min sarong oras, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5, digdi po sa Radio DZGB. December 31, 2021 na po, huring aldaw kang taon 2021. Ano po? Last day of year 2021. Last day man kang opisina sa mga opisina de gobyerno asin pribado. Ngunyan po ang huring aldaw ning pagtatrabaho sa aga, bagong taon na po ano. So ngunyan dahil huring aldaw na po ngunyan kang taon 2021 diyan na banggi magse-celebrar po kita kang sa tuyang medianoche, New Year's Day at siyempre, pag sinabi pong bagong taon, ang naglalaog sa tuyang mga isip, ito bagang so nagtitipon kita ki mga prutas na bilog da, day ko masabutan kung 13 klase ki prutas, ang iba sabi 7. Kaya iyan kaya mahihiling taon yan sa tuyang mga sa mga saudan o maski sa mga sidewalk, yaon po kadakol na mga prutas na tinitinda. Sabi nga nababasa ko sa Facebook na nagmamarahalan daan naman ang mga po. Tapos other than that, igwa pa kitang giligibo, dahil pwedeng mahali ito bagang mga sa tuyang pagpaputok, ribok, create kinoys dahil iyan ang simbolo iyan nahali sa kultura ta, iyan na pagbahal ta ki mga fireworks, ki mga firecrackers as in ang iba pinagsasuggest na maski na sanang pwedeng ribok na daing peligro sa satuyang mga buhay, pwede man. Igwa nga ni so mga kasatuyang mga kaakian nagbabakal ki mga turutot. So iba diyan nagpapakarandol ki mga lata sa tinampo Kaya ngunya na aga papag-urulay-ulayan tadigdi sa satuyang programa kung paano ta maisi-celebrate ang bagong taon na maugma asin matiwasay, rangkilo, daing peligro sa satuyang mga propiedad, asin syempre sa satuyang mga buhay. So syempre, ang satuyang makakaulay, ngunyan na aga, digdi sa programa, si Mr. Joseph Ranyola, ang samuyang Division Chief sa Consumer Protection Division sa Regional Office. Sir Joseph, maray na aga po. Batiun ta ang satuyang mga paraantabay. Iyon na po ini ang huring aldaw kan satuyang pagpoprograma or last day kang year 2021. Maray na aga, Sir Joseph. Maray na aga, Ma'am Bem. Maray na aga sa gabos po na naginan yung kining programang Usapang Consumer at Negosyo hatod sa Indokang Department of Trade and Industry.
Regional Office 5 mula kay DCGB. Again, magayon talaga Ma'am Bem, itong nasabi mo kung ng bit mo kasubago, na nakulo kitang mga pamahiin or mga practices na pingibutan para sa pag-celebrar kining New Year. Na kung sa'yo sabi mo, mga puro prutas, pero minahalagog ako, bata niya ako, nakakagduma na dapat pala pa, bako mga bilog na mga prutas. Sa bata na magligid, baka magligid na, mawara ang swerte. Bata niya ako, puro important sa mga birilog ko niyan. Maray man, okay man. Tama man ganito. Baka mag-religid ang swerte. Kaya dengo na mo niya mga bilog-bilog, ano. Pwede, so... Hindi mo lang tama ka, puro important ang mga prutas. Tatadi ako nahiling ng mga bayawas. Yung nga niya, so arang hita da. Iguaman, pero kulang. Kadaklan important. Abay na po, Ma'am Bem. Sa masunod, ano ko kung sisay manigadag ng pauso kaya ng mga birilog-bilog na yan. Pero ang sabi, bago, wala nakapos talaga. Dapat da, bakong birilog-bilog, katubad mag-religid manigadag mas. Kitang niya, ano. Pero aram ko, Sir Jo, saro iyan sa mga ihihiras mo taon-taon, ano, itong mga, syempre, so mga tips ta naman kung paano mag-celebrar ang bagong taon na matiwasay, tranquilo, maugma, as in makakatabang pa kita sa sa environment, sa pag-protect kan sa tuyang environment. Ano, Sir Jo? So taon-taon, iyan saro sa mga pag-urulay-ulayan taman para maugma ang sa tuyang pag-celebrar ng bagong taon. Pero bago iyan, sabi ko nga ni Sir Jo kasubago, ining sarong tigigibot ang ining kultura ta na ini practice, sabi mo nga ni, mga practices ta sa pag-celebrar ng bagong taon, inibagang mga pagribok, pagribok. So, ang iba, da isa na nagre-ribok na so ma-create sa nakiribok, pwede man bagang gamiton ta itong mga yaon sa nasa laog kang harong, di ba? Ang iba sa tuya talagang nag-iskusar pa, magbakal, mga firecrackers. Firecrackers, tama? Fireworks? Fireworks and firecrackers. Pero Sir Jo, kaipuhan ta ipasabot sa tuyang mga paraan tabay na ining mga firecrackers, fireworks na ini, tigre-regulate ini kang Department of Trade and Industry. Tama, Sir Jo? Opo. Bako sa ang Department of Trade and Industry, Ma'am Bem. Pati man ang PNP, pakatapos ang Department, ang Bureau of Fire Protection. Bureau of Fire. Kapaluwas din ang mga regulation, mga rules and regulations as to kung paano pagkukondisir kini. Pati man ang sa tuyang mga local government units. Oo. Kasi Sir Jo, on the part of the Department of Trade and Industry, kasi correct me if I'm wrong, dapat ining mga fireworks na ini or firecrackers, igwa ining susunod na standards na pigpapatupad kang Bureau of Philippine Standards kang DTI. Tama, Sir Jo? Tama po, Ma'am. Pwede mo tabi, Sir Jo, i-explain sa satuyang mga paraan tabay kung ano ang gari igwa ba kitang definition ka ining fireworks, ano ining firecrackers, ano itong batas na nagsasabi na dapat ining mga produktong ini magsunod duman sa standards na pinapautob kang Bureau of Philippine Standards kang DTI. Please go ahead, Sir Jo. Yes, Ma'am Ben. So, with respect to fireworks, bula-bula firecrackers we have two laws na dapat pag i-diskutir ta digdi na sa madalian sa nakutaan Ma'am Ben. Kasi we have Republic Act 7183, which is the law that regulates the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Yun po yung batas na nagsasabi na kung ano sana ang mga pwede, ano ang in-enumerate kini kung anong mga firecrackers, fireworks ang allowed lang. Pagkatapos, nagtawin ni illustrative list of what comprises firecrackers and other pyrotechnic devices. It is a 1992 law. Pagkatapos po, ang Department of Trade and Industry, in conformance kay ning Republic Act 7183, batay man duman sa Republic Act 4109 or the Standards Law, in as much as hindi naman talaga po totally banned ang fireworks and firecrackers,
ang ginibok ang Department of Trade and Industry through the Bureau of Philippine Standards, nag-set kita Philippine National Standard for these fireworks and firecrackers. Ngunyan po, may standard po ini ang paggibok ini. But then, under sa Republic Act 7183, itong inot na batas na 1993 law, sinasabi mismo digdi na pwede ang imported products ng mga fireworks and firecrackers na ini. So, ang PNS na inisyo ng Bureau of Philippine Standards ay para lang sa PS license or the issuance of a license sa mga local manufacturers. The importation of firecrackers and fireworks talaga pong bawal. So, dyan sa merkado, kung may nahiling po kamo ng mga imported na fireworks, firecrackers, report it to us, report it to the PNP kasi sigurado yan mga smuggled items yan na kung saan dayan totally na nakalog yan sa tuyang nasyon na dayan nag-agi sa Bureau of Customs. So ang inano lang, locally manufactured fireworks and firecrackers po ang allowed. Pagkatapos nakalista lang nga ni po digdi kung ano lang talaga po ang mga pwedeng i-manufacture. Ako itong sa mga talagang nakalista na po yan, igwa na pong listaman ng PNP kayan, kung kaya't nagmo-monitor sila, lalong-lalo na nakikita ta po baga mabem na ang sale kay ni, yaon man lang dyan sa bangketa, kasi most establishments, mga business establishment does not want to engage in the selling of firecrackers and fireworks because of the hazard na pigi-impose ni kaya dakulon kay ni, duman lang sa luwas po mabem. Kaya, magayon man po itong pinaluwas ng But then, sabi ko baga, may mga LGUs na nagsasabi na bawal ini, pagkatapos they designate a place where they can make use of it. Kung saan dapat i-deploy or gagamitin lang kung saan lugar. Mas magayon po itong tinabo. But then, mas gusto naman ipaliwanag sa So, sabi tabaga, it is not totally bawal per se kasi sinabi nga inalaw ta nga sa pagmanufacture. Inalaw so importation of the raw materials that will be used in making or in manufacturing firecrackers and fireworks. Ang pigbabawal talang kay so importation kining mga finished product ng kasi delikado po talaga yun. Ngunyan mambem, ang gusto kong siguro po ang mas may paliwanag sa ngunyan sa mga ka-consumer mas may paliwanag na sa mga consumer itong mga precautionary measures for them kung magamit sila kay ni. Yung mga precautionary measures. So mas magayon siguro na may diskutir tang mas madalian. Kung para mas makapag-ingat ang mga consumers kasi sabi nila, it is a very wrong notion kasi gusto mamumuya sa ko niyang DOH. Kasi gustong taramon may nada ng ako, may nahihiling ako na sabi nila, kailangan pa akong magpaputo to drive away the bad spirit, to drive away to the past year, sa mga bad things that happened this year, na to drive away the pandemic. Lamang po yung pwedeng mangyari madarata ang pandemic na mahalit sa paputo. Let us follow the BIDA solution program of our government, the program of our Department of Health. So yung po. So masano ta po bako po yan sa paputok. Siguro po, di talaga madadara yan sa paputok. So, but then sabi ta bako magbawal, pagkatapos nire-regulate ng LGU kung saan sana dapat, kung saan paputok. Pagkatapos ang PNP man nagre-regulate kung sana ang mga dapat, ano sana ang dapat na paputok ang pwedeng i-manufacture digdi sa to, buda ibenta digdi sa to. So, ang pinaka-unang tip ko sa mga ka-consumers is that they should buy fireworks only from licensed manufacturers with proven track record. Kasi, may mga license po, we see to it na talagang they follow kung paano nila iba manufacture yan. Na talagang tama sa nanigdan, pagkatapos na dahil makakadisplido. So do not buy generic fireworks without labels that identify manufacturer. Inasmuch as there is a PNS or Philippine National Standards for these particular products, igwa pong requirement yan po sa labeling ng BEM na nakakagyan kung paano paggamit, si sa'y nagmanufacture, paano, sana, kung sa'y gagamiton, paano mapag-iingatan ang paggamit ng mga yan.
So, yun po ang buy only fireworks from licensed manufacturers with proven track records, or meaning may mga PS licensee. Actually, 5 lang ang licensee as of nahil ko kang December 20 yata po ito. The Bureau of Philippine Standards nagpaluwas na kang listahan na 5 lang na manufacturers ang ibang PS license. So, dahil nito, yan dyan sa PS marks, yung PS quality marks, PS safety marks, yan po dapat hilingon nito sa label. Kung magbabakal man ka mong tingi, pwede man pong hilingon. You can request the seller. Hilingon ko daw po sa packaging kayo niya. Box ko na nakakaan. Opo, sa box. Para mahiling ta kung talagang haliyan sa legitimate na manufacturer kayo ng mga fireworks. And number 2, Ma'am Bem, very important, lalong-lalo na yung mga aki. So, parents, let us help us also to remind our kids, mga children na magaramit kayo ni kuminsana. May pa siya sa edad. So, nakakagman yan sa label kung siya na anong edad ang pwede magaramit kaya. And, halimbawa, nasa edad naman, minsan baga, urong kakuno ng magbasa, let us advise yung mga akita na always read instructions before using that fireworks or firecrackers. So, yan ang number 2. Pagpabasahon tao, i-remind ka na, basahon nito kung paano ang gigamit. Kasi kung English man yan o Tagalog, dapat yan, may pasabot na sa mga magamit kaya. And number 3, ini very important, nakulong kayo na didiscrilo, may mga reports na yan sa news na hilingta na our advice sa mga mapaputok, na do not pick up those that have failed to explode. Definitely may problema ito kaya din fail sa pag-explode. So, bayaan mo muna, dugdugi ka tubig, pasiguruhod na dahil na ma-explode yan. Pasiguro yan. The fact na dahil nag-explode, may diferensya yan. They nito pagranihan, dahil nito pagpuruton po. Bago nito puruton, or lilinigo nito, dumugon muna kit tubig, ibabad muna sa tubig. Okay po. And also, sa mga lalo na sa mga lugar na harin sa may mga nagpaparapaputok, okay. Close all windows and doors of your house during New Year celebration, lalong-lalo na the celebration of the New Year, para ma-prevent wayward fireworks from entering your home. Kasi may mga legitimate mga fire display, mga fireworks display, allowed man, baga kang LGU. Pagkatapos, pasiguro man giraray kitang mga nasa harong na dapat isara ang mga pinto, mga bintana. Okay, para maiwasan ta na may baka may magdayong dyan or dyan umugpa na di pa may nagkakalayo pa. Okay. Makalaog pa sa harong, magkakros kang kasuta, madadagit na naman CR, maano na naman si Porkadata si Sir Aramis. Okay. So, number 5 na advice ko na Ben, may nakakagpo dyan na distance with respect to spectators. So, di magpartarapok na para pangtakot. Bako po yung pangtakot, bako yung pangkigkig. Yan ang mga firecrackers. Observe the distance and always advise yung mga spectators, oy, dyan po, yan ang distance. Palmanagan tang maray. Lalo na, bako man spectator. Di tapagkigkigon, di na baka itankos, di man siya naputukan, baka inatake. Naku, magkakaproblema na naman kinakayan. So baka magka-problema pa kamo and you can be liable para sa nangyari duman sa spectator na ito or passers-by sa paputok. Maski pa siya din naputukan kung inatake na kigkig, nako, problema baga po na yan. And then, yan, sabi ko, may yung nga nito, do not pull pranks or takuton or sabi na, maski nga ni bako mapaputok, pag una nito paputok, baka matakot lugod, tinapukan nito kaya. Do not pull pranks or scare other people. Okay, importante po ini. Nakakagman po ini sa mga labels na do not use candles, cigarettes, or mosquito coils in lighting fireworks. Improvise. Ang advice ng mga paragamit kayo na talagang mga safety officers, improvise a long pole so that you can be far from the point of ignition. So, pwede man na maggamit ka mong bala para pang-ignite. Duman mismo sa kandila, nakapot-kapot nindo, or duman mismo sa posporo, nakapot-kapot, or sa sigarilyo, nakapot-kapot nindo, or mosquito coil, nakapot-kapot nindo. Pwede dapat yan. Sabi ka mga safety officers, improvise.
magwa ka mo kibala, pwede nyo gamitan, dumandi takod sa katol para may distance sa indong sa the point of ignition. That's a good advice from our safety officers na mga meron bintaman. Pagkatapos, sa mga nagagamit po, lalo na yung mismo nagpapa-ignite kayo, use wearing goggles or glasses. Also, magamit kay mga bado, dapat sa mga cotton or denim na bako synthetic. Sa mga synthetic baga po, madaling magkalayo. So may mga tela pa na bako talaga pure cotton na madali magkalayo. So they to piga advice. And magamit kay sapatos, safety shoes instead of slippers to protect yung mga bitista. Kaya mga 2 tips sa mga paputok, naku, delikado po yan. Okay. And yun na nga nisasabi ko, Ma'am Bem, pati pa sa pagpurot baga, maski pa day nag-ignite, day nag-explode ng mga firecrackers, dapat, kung nagpapaputok ka mo dyan, duman sa area designated, kang LGU na may paputok, dapat sa LGU to provide na bucket of water or hose nearby to put out fire in case of an accident. So that's good. Tama po ito. Sabi yan ng mga safety officers. Ngunyan, kung nakakuha ka mo dyan, kung nakakuha po sinda mabem, saro pang advice na pang sampulay na ini, kung nakakuha ka muna, dahil markabo na, dahil dumidbin na rin na klaseng paputok na yan, or you're in doubt as to the safety in as much as they need to nabasa sa paper, or the instructions given as to how to ignite those mga firecrackers, ang pinaka-advice kang safety officers dahil na yan gamiton. Dahil na gamiton. Pagkatapos, last na tip ko sa inyo, pwede magkaroon sila magtao pang tip sa mga mahilig sa paputok na talagang gusto nila yan. Okay, magtao sila tip sa itong mambem, baka pwede man. Okay. Ang pinakalas mambem na gusto kong ipasa. Opo, tawa. Permission lang may first aid kit na arani for treatment of burns. So, yan ang mga advices sa nakuha tayo yan sa mga safety officers na mga practitioners ng safety. Magagayon sa mga punaroon dapat. Kaya nga ni Sergio, there was a time na ang LGU, igwasin dang mga policies man or pinapasunod na mga regulasyones manungod sa paggamit kay ining paputok, mga paputok na ini gari nga ni igwa ka ito Sergio na tigtatauan sa nanindaki sarong lugar, halimbawa sa sarong barangay o sa sarong munisipyo kung saan pwede mag paputok o mag-light ining mga firecrackers and fireworks para nga ni maibitaran, maiwasan ining mga peligro Pero Sergio, buot kong i-emphasize siring kang sigarilyo Sergio, bawal ining mga paputok na ini ibenta sa mga minors. Tama? Yaon yan sa batas. Tama po. Nakabukan po yan, Ma'am Bem. Oo. So, katulad or arog kang sigarilyo, bawal man ini ibenta sa mga minors. Correct po. Tama po, Ma'am Bem. Okay. Nya Sergio, paano ninda maaraman itong mga igwas na ng mga specific brands na certify kang Department of Trade and Industry? Sa ilin na ito mahihiling, Sergio? Para sa label po, Ma'am Bem, nakakagna po ito. Pagkatapos, sa label. Sa label nakakag po, sabi tabaga, PS mark lang po, ang tadyan. Pagkatapos, tadyan na, sabi ko nga limited, puro lang yung ang address sa Bukawin, Bulacan, 5 lang po itong licensee na tako. Gabos ini, Sergio, digditig manufacture sa Pilipinas. Sa Bukawin, Bulacan specifically. Kasi, tama po. Bawal po kasi ang importation kaya lalo finished product. Pero ang importation lang na allowed so materials to be raw used materials in manufacturing. Opo. Yan na po. Inalaw kang law. Kasi difícil talaga. Nahihiling taman baga sa mga aksidente, kadakol na mga aksidente nangyayari. Manunungod sa paggamit kaining mga paputok na ini, especially sa mga pakian. Kaya siguro, Sergio, dapat ang sa tuyang kaulayon ang mga magurang kaining mga kakian na dapat bantayan ang sa iba mga kakian.
na inagad gamit ining mga paputok na ini. Dapat ang mga kaakian pirmi ining may giya hali sa mga kamagurangan ta. Ano? Tama, Sir Jo? Nadadawa Tama mo, Sir po, Jo? Ma'am Ben. Opo. Yes, Ma'am Ben. Yes, Ma'am Ben. Kaya, gari magayon man, Sir Jo, dahil sa mga padagos na pag-edukar sa satuyang mga ka-consumer, sa mga kahimanwata, medyo gari habang nagahaloy ang panahon, nagdidiit naman sa mga aksidente. Tama. Gari, Tama po. Yun po ang ano, ma'am. Katabang taman digdi sa mga pangapudan ta, sa mga advokasya ta, syempre ang PNP, sabi mo Army, ang Bureau of Fire, ang LGUs, as in ang Department of Health. Opo. Okay. So yun, Sir Jo, tama. So, mga nataumong tips, sana makatabang ini, nagiya sa satuyang mga ka-consumer, especially sa mga kamagurangan ta, bantayan ang satuyang mga kung idag na tip or tips or igwa ka mong suggestion, igwa man ka mong kahaputan, pwede po ka mong mag-text sa 0999-883-1471. Ayan, ulitin ko po, 0999-883-1471. So please feel free to suggest or to raise any concern you want to raise. As in, pwede man po kamo magdagdag kitik para makatabang man sa tuyang pagselebrar kang bagong taon na maugma, asin tranquilo, peaceful, daing mga peligro, Sir Jo. Okay, so sana ito, Sir Jo, na mga tips, tandaan ninda para dai kitang madangog sa news na mga aksidente, lalong-lalo na digdi sa satuyang rehiyon. Sir Jo? Okay, so unless igwa pa, Sir Jo, ikang idadagdag duman sa satuyang enot na hiniras na mga tips kung paano ang paggamit kaining mga fireworks, firecrackers. We will move on to our next topic, Sir Jo. Ayun po, Ma'am Ben. Okay po. Siguro po, Ma'am Ben, madali lang, enumerate ko lang, so allowed lang, base doon sa guidelines na pinaluwas ng Bureau of Philippine Standards. Enumerate ko lang, sa firecrackers po, ang allowed lang itong iapod na baby rocket, bawang, small triangulo, and pulling of strings, paper caps, itong El Diablo, Judas Belt, pagkatapos itong sky rocket o quitties. Ito lang po ang allowed na firecrackers na dapat nasa market. Ngunyan sa mga pyrotechnic devices, ang allowed lang po ay itong sparklers. So mga naging ilaw po ini, so luces, fountain, pagkatapos itong jumbo, regular, and mabuhay Roman candle, allowed po ito, itong trompilyo, airwolf, whistle device, allowed man po buda itong butterfly. Yun po ang nakataklang sa guidelines based duman sa Section 2 of Republic Act 7183. Yun lang ang allowed na i-manufacture kining mga licenses ta. Okay. So, Sir Jo, in case na miss... Sige po, yes, please go ahead. Yes, ma'am. So, ito lang po ang So, na-assure kita kini na figuro ang dala naman ni mga safety officer. That's why inisa na ang inalaw kang Bureau of Philippine Standards na may manufacture kang satuyang mga PS licenses. At least safe, may masasabi tang safe na. But still, we have to follow the instructions provided kang mga manufacturers kay ni Bulacan. Itong mga tips na na-discuss na po, Ma'am Ben. Sir Jo, in case na-miss kang sa tuyang mga paraan tabay or mga ka-consumer itong pag-enumerate mo, pwede ba ninda ining makuha sa tuyang web page or website, Sir Jo? Yes, ma'am. Yan po pa yan. Allowed fireworks or firecrackers or pyrotechnic devices?
Yes po, Ma'am Bem. Yan po yan ngunyan sa DTI Consumer Care, pakatapos Facebook page. Yan man po yan sa microsite kang dti.gov.philippines duman bps.dti.gov.philippines. Okay, sige. Ayan, so sa Facebook page naman, Ben, we'll try na i-post ako iniatsan duman sa DTI Regional pwede. Para makagay. Okay, oo. Para guided sinda, po, Sir Joe. Yes. Okay, so iyan, Sir Joe, bago kita magpadako, sigwa na pala diging mga text messages. Good AM po, ma'am. Happy New Year po sa Indo. Ask ko po ulit kung available. Okay. So pinangganahan ng gift certificate, hinahapot niya kung naipadarata na sa negosyo center. Okay. I-check ko po mamaya after the program. I-text ka na lang po, Giraray. Si Miss Glenda Banta po ito. Okay, sige. I will get back at you po, ma'am. Okay? So, another text message. Happy New Year, Sir Joseph, Ma'am Bem. Dagdag lang sa pagsalubong ng New Year upang maiwasan ang aksidente, sunog, global warming at walang stress sa mga lolo, lola at mga alagang pets. Pwede magtambol ng lata. Okay, oo. Yan, anything that can make noise. Okay. Okay, so Sir Joe, sana ining sa tuyang pagsalubong sa bagong taon 2022 maging maugma asin matiwasay with maski sa paggamit kaining mga fireworks, firecrackers and other pyrotechnic devices, sana dai kita maka apekto or maka-aksidente ki mga spectators so dapat bantayan ta ang sa tuyang palibot. Okay. So yun, Sir Joe, another mga tips na gusto tang ipaabot sa tuyang mga consumer ngunyan sa pagselebrar kang bagong taon, igwa pa kitang mga tips, Sir Joe. Siyempre, panganing makatipid, makatabang sa environment, asin siyempre, medyo ito, Sir Joe, ini mga tips na ini, magtatabang din ini sa tuya na makapag-celebrate kita kaining bagong taon na daing mga kaulangan or peligro or aksidente, Sir Joe, nganing maugma kita sa pagselebrar. Sige, Sir Joe, pwede bang ihiras mo iyan sa tuyang mga tips sa tuyang mga consumer? Yes, Ma'am Bem nga. Yung baga, Ma'am Bem, bagay na kaugalian tama bagay ng mga Pilipino. Bako lang gano'n mga Pilipino kasi gambus na tao, nagkakagawa mga New Year's resolution. Lalong-lalo na ngunyan, patapos na ang 2021. Many of us have turned to the annual ritual na magkukumit na naman kita sa salirita. Uy, dahil na ako magpaparagasto. Dahil na ako babawasan ko walang pagpara-Starbucks. Bawasan ko muna ang pagpara-coffee ko. Bawasan ko muna bawasan ko ng mga unhealthy food. Uy, last time nadangunta ka. Na-describe ka when Sir Mar Dela was discussing regarding mga healthy diet. And in-upload ka na sa ngaro na kagandahan ng DTI na daw. Si Ma'am Bem, parang nagpo-post ng mga healthy food. Nadangog ko 2 days ago. 2 days ago. Nadangog ko. Ikas ning din so example na saro sa mga nagpaparaano ka. But then sabi ka si Sir Mar nadangog ko. So sa program niya. Nadangog ka. Nadangog ko your name was mentioned that you'd been posting mga healthy foods saro.
Yes, Ma'am Bem. Oh, na-describe ka na. Ano, so, kagandahan ng DTI. Talaga naman. Talaga. Okay. So, although we've been saying that promises, in fact, may point yata yun na Sir Joe, promises made... Yes, Ma'am Bem. Yes. Yes, Ma'am Bem. Sabi ko, saro baga sa mga piga para advocate ta itong buy local, di ba? Buy local, promote local, ayan. So, sa kuya, kayang piga-patronize din. So, Kuya Mar, na piga-promote ng mga salad. Yan, mga vegetable salad. Masiram. Kaya, sarong best kang nagkaigwa kami kitiripod man, nag-order ako ka ito. Si Kuya Mar mismo ang nag-deliver sa ko. Pero kung po pala, actually, pag gano'n niya, Ma'am Bem, so mga post mo na mga healthy diet na mga pagkaon. Oo. Kaya pala, yun pala ng sekreto kang kagandahan ng DTI, sabi niya. Kaya, Jo, sabi kang mga tugang ko, kaya pala sexy ho na ako. Sabi ko, maghalat sa nakamuta. Dahil pa, luway sa na. Anyway, and Sir Joe. Sige, please go ahead. So, sa to yung mga tips. Ngunyan. Okay, sabi ko pa ganyan it's a good thing na may mga New Year's resolution kita. Although sabi tangali baga na may na-inform naman that promises made to be broken, made to last. May mga point niya na ano. But still, bago talagang we're entering a blank sheet of paper na bagong-bago ang taon na naman, a very brand new year, a new day na na kung sa'yo, pwede man hanggang talaga na magayon na magkaigwa man kitang mga resolutions. But then, ano ang kalamang sa mga doable pakatapos na na kung sa'yo, sabi ta, mapasexy kita pakatapos. Nag-sexy man ka. Tapos nalilipisilan man lang kita. Then, why not, na we reach a point na duman kita, isipon taman as consumers na although we are not really the main problem with respect to climate change, bako man talaga kita ang main problem, still, we can still contribute on our own sa takining mga mag-promise man kita as a resolution, as a New Year resolution na kung saan we've been hearing the need for sustainable consumption, which hindi naman din nagtataram na lower standard of living but just higher level of yung intentionality in encouraging more sustainable products, systems, services, or mga kaugalian na dapat ang kibuo. So magayon Ma'am Bem, na mas magayon na we can guide our consumers. Pero na siguro maging resolution makatabang that we can consider is that we have to reduce waste in our kitchen. So let us focus on one area of our home muna. Nadidipisi lang kitang mag-focus sa gambos na area kang harong duman muna kita sa kitchen So mag-promise, pwede man kitang mag-promise na we will now minimize plastic. Okay. Halimbawa, so dati kitang nagbabakal na perming sachet, why not make use na saro lang na dakula, makabakal kitang Pagkatapos ito, we can reuse that container, danduman tanay pati. Like, alimbawa, ang cooking oil na nagbabakal kita sa sachet, pagkatapos pwede man garong magbakal kitang may container, pagkatapos dumanta na lang sa masunod na dakula terminal para ma-reduce lang ang use of single-use plastic. So, sa kitchen and also we can look for bamboo, glass, and stainless steel alternatives to plastic packaging. Sa mga magagamit Suma siguro, let us look for something sustainable na like bamboo, glass, and stainless steel alternatives. Like, permi ka na nagagamit straw or itong mga fork and spoon na plastic whenever na mayroong mga handaan kita sa araw, then why not make use of stainless steel? Why not make use itong mga straw instead na straw? May mga available na mga stainless po na mga kaya. So, it's a one thing. Then another one so sabi ko na, it's a related one, make a list of plastic disposables to replace para mahalit na yan. And hindi man Ma'am Bem, gusto ko man saro paggaro Ma'am Bem para makatabang man kita pwede tama na i-promise as a New Year's resolution is to drive less
Lalo na sa may mga auto, lalo na sa may mga motor. Lalo na ngunya na panahon na malipot-lipot man. Maglakaw ka, di ka mandadapluson. So why don't we drive less? And sa mga parabiyahe man, let's fly less. Sabi ninda. Ako, Sir Jo, dahil ako nagda-drive. Yan, magayon po ito, mabeng. Again, ako baga, yung manangibo ko. In as much as from Rawis, yaon man lang ako sa bunot. Naglalakaw lang ako pa uli. Yan. Buda, kuminsan Pwede na man, pala. Sir Jo, i-practice ta itong carpooling. Halimbawa, may Yes, mga dumanong kita, tapos may auto man sa nang durudakula, so kaibahan ta, sararo na sa nakita duman, di ba? Opo. Tama po yan. Kasi aram na naman sa mga largest na source kay ng greenhouse gas emission, itong mga burning fuels, fossil fuels for transportation. So, kung mababawasan ang paggamit kining mga nag-emit kining mga araw kining sa nakakaroon pollutants, mabawasan ta. Mas magayon man po yan. So, tama ito, yung carpooling that we are doing, yung walking na pigigibo ko, so, mas marami man pati sa health ko, kipuan ko. Bako sana sa health ko, gusto ko man talagang makaano na, lalo na making use na diesel ang pigagamit. Sabi ko, baka suwa ito tabagat makita ka anong brand yung luma. Sana di mga Euro 2 compliant lang, sana Euro 4 compliant. So sabi ko, magtagalakaw-lakaw na lang. Sayang man ang makahirak man si Mother Earth ako. So yan ang mga gusto kong basta sa auto mo niya na malipot po, you can cut down the air conditioning of your car. Po. Pagkatapos sa auto ta, aliw ta sa mga data man pigagamit dyan na nakakapagabat po. Tanganing, mas magabat, mas nagdakol na fuel consumption, dakulon man na emission. So, aliw ta sa mga magabat sa auto ta. Ang mga ruido ta, permitang i-check na tama ning God as so inflation required. Air. Sa mga tires ta. Okay, tama po. And go easy on our gas. So, make it sure na yung mga habits, may mga magugugol ka naman po yan sa YouTube kung paano itong sasabitang maray na driving habits, na fuel efficient driving habits. Yaw naman po yan. So na dapat iwasan ang pagparagamit ng gas, yung brakes, yung pagpedal. Arami ka naman sa nasa intersection, makaskason ka pa. Nahiling mo ng may intersection. So mga araw po, it's a very little thing, little na bagay yan, pero it really contributes. Pag naiipon yan, dakulao na contribution ta para sa satuyang Mother Earth. At saka, Sir Jo, Yes, ma'am. Sir Jo, this is not the first time na share tayo sa consumer, pig na baga ining pig share sa ida. Kaya lang, siguro dapat, ang baga, dapat maging sistema na ini, para madali na baga ang pag-practice ka ining mga sa tuyang indoor of, parang kung ini na ang way of life mo, madali na sana, Sir Jo. Maski baga nga ni Sir Jo, sabi mo, sa ngunya na malipot-lipot, sa paggamit kang aircon sa kotse, pwede man bawasan, or pwede man nga ni, mas magayon kung fresh air, kung dai man talaga nakaipuhan. Sining man, Sir Jo, sa harong. Asin mas sa mga opisina. Opo, oo. So, yan. Sige po, Sir Jo, please go ahead. Yes, ma'am. Another thing na gusto ko, pwede ba nilang may pangako sa sendang sa diri na permis nila may daradarang reusable bags? Because anytime kasi paano, lalo na bang napaapit sa tindahan, napaapit sa groceries, pagkatapos warang darang bag, then maski papapil na nga na yung pigatawag mo niyan because of our local ordinance here in Legazpi or sa pa man na lugar, mas maray na igwana kitang reusable bags na daradarata. Kasi unang-una po, talagang, sabi ka nga, kadit-dit na yan, pero that is very important. Pag nagkakatirik po na yan, dakulao na tabang po sa tuyang kinakwan. Then, another thing, ma'am, ining mo niyan, na sabi ni Da, eat less meat.
Kasi eating less meat Yan. is the number one way to reduce your carbon footprint. Sabi nila. Gusto ko yan. Opo. Number one daw ini na na-reduce yung carbon footprint ta. Sabi nila yan, pwede tayo yan, kasi pag grabe pala ng gigasto, pag sa pagbubuk sa nakang feeds, yung mga pagkatapos yan, sa pagtransport, talagang sabi nila, number one yan na a way of reducing our carbon footprint. We have to eat less meat and dairy. Yan ang pinakaano ni Dan Myanmar. And tama ito, nasabi mo naman doon ko sa bago, itong useless air conditioning, talagang dakulang bagay pa. Ngunyan, Ma'am Bem, sa mga paglaba, sa expert kita kini, Ma'am Bem. Sa paglaba, if we can use, ngunyan madali yung magmara ang linaban. So, linaban ko kasi sa rumbanggi, kinagahan marana. Talaga niya, because of the, lalong-lalo na ngunyan na maparos-paros, madali yung pong magbara. So, dahil na kita magamit pa kay itong mga dryer kung pwede man sila maiwasan tang dahil magamit ki dryer. So, little things yan, mga little things yan na kung sa'yo, dakulang Dahil tamang sa talaga po sa tuya. paros-paros. Opo. Tama po ito. Magagayo nun. Pagkatapos, sabi nila, dry our laundry outside. Pwede naman na, dahil na maggamit itong mga dryer na mechanized pa. Pagkatapos, kailangan paki-electricity. So, another fossil fuel ang kaipuan. Masikadihit yan, but then it will make a toil to our Mother Earth. So, tama yan. Pagkatapos po, kung may respect sa mga bado, mga items na gamit nindo sa harong, lalo mga pang-design sa harong. If you can use second hand, may encourage you to buy second hand. Sabi ko, there is no shortage kay second hand dakulon dyan, masi sa marketplace, sa Facebook, dakulo ng mga second hand na, kaipuan tayo, naghahanap pa, yaon man sana yan, bako na brand new. Kasi, ang pag-manufacture na naman kayan, kasi lalong gustong sabihin, kung nagtitinda ka ng second hand, dahil niya na kaipuan, pagkatapos siya, concern man sa environment, abo niya man basa-basa na sa naitapo. Pagkatapos, dapat mas mapakinabangan. Sabi tabaga, buy things that will last. Sumahaloy ang buhay. Tanganing, masaloy ang pakinabang, mas diit ang toil duman sa kay Mother Earth. Na kung sa'yo na madaling maraot, madaling dahil na pakinabangan, magibo na naman, mas difícil. Mas napahirapan na si Mother Earth. So, kung consider buying second hand. Nakulog po yan sa mga naman. Kasi sa mga budget na dapat sa mga wardrobe na mag-redesign. Matubayan ka ba kayo ni Mabem mag-redesign? Nahiling ko mga paiba-ibang style mga bado. Okay. Paano yan? It will allow you to reduce the number of clothes. Opo. Ang sa kuya lang may share na siguro sa paggamit ki Bado, daiman basta magparabakal ki sobra, di ba, Sir Joe? Ang sabi nga ni, kung dai mo na yan pigamit for like 1 year, halimbawa, nasa closet mo 1 year, dai mo na nagamit, pwede mo na yan i-dispose. Taigwang may nangangaipo ka yan. Diba? Just like sa kuya, sa parte ko, kasungapon lang, naglinig ako kang mga baduan, kang mga aki. Siyempre, nagdakula na bagas sa mga aki, igwana mga tinalubuan. So, kadakol akong naligpit. Tamay mga ngaipo ka itong iba. Ipasa sa mga nangangaipo. Tama. Narumduman ko si Boss Helen Manila. Yung pag sabi niya, ito, nadangog naman dahil niya sa misa yata na. Pag sa mga bagay, di mo na pigagami. Bako na yan sa iyo. Pwede mo nang ipanauya. Pero dahil yan applicable sa agum. Sabi ko, tama kong gamit ang agum agum yan. Sabi ko, boss. Iyo talaga, oo. Mas anong bagay na dahil mo na pigagamit? Isang taon mo nang dahil pigamit? Tapag para paistaron mo pa yan sa imo. Iba ka iyan na may mas nangangaipo. Tama po yan. So, ganyan po. Saro, that's a good thing. Ipangako ta na dapat magdi-declutter for every now and then. We declutter our things, our mga bando ta. So, it's a good promise also to ourselves na doable po yan, bako yan so madit, bako arog yan kang waistline na gusto pang pasadayon.
Simple yun nun sana. Siguradong magigibo ta. Di ka magkaran nun, Sir Joe! Sisa. Sir Joe, sabi kayo Oh. sa rong texter ta, upang maiwasan na ang paggamit ng aircon, huwag painitin ang ulo ni Mister. Ulo ni Mister o ulo ni Mrs.? Huwag na maging lager. Oh. Huwag painitin ang ulo ni Mister o ni Mrs. Oh, baka din nagamito ni para sa sumisis day, pwede bawasan dito. Mag-init na naman sa Baka 5 minutes. applicable sa mag-agong. Opo, baka applicable sa magagawin. Sugamit sa hahong ang pituro. Oo. Okay. So sabi ko yun, mag-dream. Another thing, Ma'am Bem, another thing, gusto ko na, doable man ini po. Let us start a community garden. Impact, mga barangays digdi sa Legazpi, dahil ko nagigiri mo na kayo ni. Dito mga community garden. And it's one thing na magayon na pwede kang ipangako sa Sanirita. Kung if it's not possible sa community garden, sa Sanirita, our own garden na kung saan we can source out for mga simpleng gulay ta, may tulong talong kita dyan na talong, may okra kita dyan, so may pizza kita dyan. Sabi nila, magayon po yan na makakatabang talaga yan sa to. Ngayon ang mga New Year's resolution na sabi ta gani, bako ini dipisil, bako ini na so resolution ka na, iko-control ko na so craving ko sa masisiram na pagkaon. Dipisil talaga masisiram na pagkaon. Tapos ining pagpasaday kang waistline, pagpa-sexy, dipisilon para mga New Year's resolution na yan. Pero kung mga araw kayo na, I'm going to start my own garden, just a little bit na will help me, mas makakaano pa sa to. So, mas madaling diribuhon, mas madaling mas makabuluhan pa. Another thing, Ma'am Bem, siguro, ini po, na very doable man ini. Ini pigigibo ko na talaga sa I can say na pigigibo ko. Ining pag-compose. Kasi matatabangan pa pang local government units ta na dipisilan sama. So, ini mga eco-aid ta. There are things sa mga basura ta, itong mga ubakang rekado or kung ano pa man na data na sa makukolek. We can compose this. So mga dahon, so mga ano dyan. Pwede nga po. So maganyan. Ako, Sir Joe, ibaman ako kaya. Very good. Ang pigigibo ko na ini, tanganing mahiling man kang mga aki na pigtasaway-saway ko. Tabaka dyan, magtaram sa ko, sa'yo ko mangikakaag. So ang gigibo ko, talagang igwa na ako na pigkukumpostan. Saro sa nang daro ko ng barilis, Ma'am Bem, duwan ko sana na every after mga pirang days, kakagan ko na naman kidit na bye-bye. Pagkatapos, pag mga after 1 week naman or 2 weeks, pag dakol-dakol na naman, papatungan ko naman kidiit na bye-bye. Tanganing, bako man, lalo na kung may parong manikad, di mo mapaparo. So, you can Google that sa YouTube kung paano yung sa backyard composting. Magayon po, dakulang tabang. Yung may tapa po. Pagkatapos, sarap pa po, Ma'am Bem, sa pagkano ko na, tama itong sasabi mo, ini doable man ini. Kung ipapakita sa harong dyan ng mga CFL, although matipid na ang compact fluorescent lamps, ngunyan kung may susumbra kitang kwarta kasi medyo mahal. Ang CFL, let's say ngaya ang 10 watts or ang 15 watts is about 100. Ang LED lamp is about 200. Siguro pwede naman kung may susumbra kita, we switch light bulbs to LED. Pagkatapos kung sabi nila one way yan, ito pang let us cut down on our shower time. There's a frequency garo. Twice a day. Pwede po yan. Twice a day. Ngunyan nga kung minsan niuga ka na kung mag-twice a day, Ma'am Bem, kaso lang, mas makonsumo pag di ka mag-twice a day, kamabata to sa beddings mo, Yan baga. Yan sa mga consideration ko. Kaya dapat bago maghigda, bago maglaog sa kwarto, magkarigos muna para sa mga beddings. Ang pagpalit, at least bako man everyday magpalit ki beddings. Baka nga daw, mapalit ka na kasi tama po ito, makakasave ka. Although sabi nila, nag-consume ka na naman tubig na nagkarigos,
ako naiiba ko, mas magasto kung malaba ka na naman. Mapagal pa ba? Lalo na ulit, Sir Jo, na pa man naghahali si COVID, di ba? So, paghali ka sa tama talaga. luwas, bago kita Dapat talaga oo, di ba? Dapat mag-shower kita, magkaribos kita. Opo. Igwaba kita mga kairibang aki sa loob kang harong, may mga kairiba kitang senior citizen. So, kaya, Tama. iyan ang dapat panasan ng one key importansya. Tama po ito, mga member. Dakulang bagay po yan. Also, we can also invest, mga member. Alam ba, kung may mga sobra kita mo yan, may nag-13-month pay, 14-month pay, o kung sumugwa lang, na we can encourage you na invest in energy saving appliances. Kasi ikaw naman digdig mga inverter na so refrigerator, lalo lang refrigerator na 24 hours nakasaksak po yan. If you can invest on something na energy saving like mga inverter type refrigerators, you can do so para mas po. Dakula talaga pong tabag yan, Then, tapos let us also pressure our utility provider like sa electricity na dapat talagang tama ang kuryente kasi medyo talaga man pag mga inverter type talagang dapat talaga tama ang kuryente that flows sa household ka. Pero, but then, we encourage you na mag-invest kita sa mga energy saving appliances. At pinaka-the best siguro, mag-Ben, yung mga so electric fan, so ilaw, when leaving the room or when not using it, always turn it off. Dakulang bagay nito. Kung data kaya kamahal itong mga energy-saving devices or appliances, ang pinaka-very basic is turn off yung mga bagay na nakatakot sa kuryente na kung data gigamit, palsuon pa dapat talaga po. That's very basic. Dakulang bagay. Iyan ang sasabi ta, Sir Jo, na dapat nasa sistema ta na iyan. Automatic yan. Turn off the lights when not in use. Diba? Dapat maski ang mga kaiyan ta, tuuran ta na kaiyan. So madali po yan na tubon. Tapos, rugdon po, kaya kipa kami. Mas kaya pa kita, tama po, mga parents talaga, i-inculcate na tulos sa mga aki na araw kayo dapat kita. Bako lang yan makakasave kita, dawa pa kita mayaman, kung mayaman ka mo, but then, bako sana ang naapektuhan nga ang kayamanan do, bako lang, in si Mother Earth naapektuhan po kung sobrang pagkakita yan. So, ang pamabem na, Sir Jo, dahol ka pa, siguro last na. ihiras, kasi, saro na lang po, ma'am. Sa tuyang oras. Sige po. Ayos pala na So, ang saro na lang, very doable also as a New Year's resolution is that we can volunteer work for the environment. Pwede tayong volunteer ang sabirita, like yung mga beach paglinig kang sa tuyang mga kanal, ng mga beaches. Kung minsan may mga organizations that organize for such activities, pwede kitang makapag-volunteer man. So, pwede tama ni pangako sa sabirita na pag may naaraman kitang mga araw na activity, na maglilinig kang sa tuyang kapalibutan, pwede tang ipangako sa sabirita na day na ako madulag, day na ako ma-evade whenever someone invites me para sa araw na activity. So that's a good resolution also. Nakulang kapatabangan ta sa satuyang sadiri, sa satuyang kay manwa, sa satuyang nasyon man po in general. Ayan, okay. So sana itong mga na-share ni Sir Jo na mga tips na pwede tang i-consider na New Year's resolution sabi nga ni Sir Jo, mga doable ito. Kasi 'di ba, dapat maski sa anong bagay, anong goal objective dapat piniiyang doable. Sir Jo. So itong mga naihiras ni Sir Jo, mga doable ito na pwede tang gibuhon para sa satuyang pagpahayag, sa tuyang pagkamuot, pagpadaba sa satuyang environment para na rin sa satuyang mga kaakian sa future generations. Sir Jo? Ayan. Oo. Okay, so iyan tapos na naman po ang satuyang sarong oras digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sana po igwa kitang mga nanodan sa sarong taon na pag-iribanan ta ngunya na 2021.
this is the last day kan sa tuyang programa ngunya na taon na 2021. So sana sa pagtapos ini taon na ini may mga na isa sa muyang programa sa tuyo abanan di sa tuyang programa may mga nakaiba man kitang mga bisita hali sa iba-ibang ahensya ng gobyerno ano po para mag-educate sa tuya kang mga bagay-bagay kung paano kita maging mga responsible na syudadano, na consumer, as in nganing kita man bilang mga consumer, dahil kita basta-basta lansi, dahil kita ma-approve siya. Kaya itong mga sa tuyang mga tips na tinao, bako sa nangunyan na aldaw na ini kudi sumanga samuya pang mga previous program sana dahol kitang mga na isa buhay o isa sa buhay sa ining paabuto na bagong taon. Sir Joe, please your final message. Yes, Ma'am Ben. Okay. So, sa mga nag-atabay ko kining programa ini, aram ta po na ining taon na ini na year 2021, naging very unpredictable na pag-agi na yaon dahol more difficulties na experience anta. So pagkabuhay ko naging quite hard for people sa pamilya, sa ping ekonomiya, talagang medyo na dipisilan, daholo na kadipisilan. And bako lang ini para sa kinaban nangyari ni. Pero mas nagrarani na kita sa pagtapos kining taon na akseptaron ta na kada taon na nag-aagi maninggan na dapat igwa kitang mawawalat na may mga bad memories and mistakes. So, pero ngunya na may pababot na ang year 2022, i-embrace tayo ni na may positibong paghiling mula may aspirations kita ng magayon na futuro. Na we should vow to not let the negative in mga negative times na nangyari sa to makaulang sa pag-achieve ka kang mga dreams and ambitions ta for the future. So, encourage ka, let us embrace the new year with much needed hopes and happiness. Thank you po, Ma'am Ben. And again, Happy New Year. Have a safe New Year. Celebration of the New Year. Ayan. Thank you so much, Sir Joe. Sa satuyang mga parantabay, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, syempre magdirilingan pa man girari kita sa masunod na taon. Ano, Sir Joe? So sa mga paraantabay ta, kang mga nakaaging Biyernes po digdi sa Radyo DZGB, digdi sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo, dakulaon pong salamat sa patronize po kaining sa muyang programa. Sana may naopdan man kita. Asin yan, sa Giraray, ini po si Bem Birango kang DTI Region 5 ang sa indong kaiba digdi sa program Usapang Consumer at Negosyo, of course with Joseph Ranyola. Sa ngalan po sa muyang Regional Director, si Director Diggs Aguilar, salamat po. Asin, let's have a peaceful and happy celebration of the New Year. See you next year. Happy New Year! Happy New Year! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indog kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. The University